Taoh chung khe Mumbai wo se. Bo khe chini satro rao se. Boro wo brao pho no phai ye se phailai mi. KYC khelai phai ja mi. Brao khe jang Pune wo pore pai tong. Are pho brao boro wo phai ye selai phai ja mi. YouTube channel bo nai ye tongnai no joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao no skang channel khaphang khakchangmo yaphai ou. Khe taoh ang tongmo zaga khe Mumbai se. Nrao joto pho no nuh khna, lai thanngnai nougkha, sakol Facebook ma, November tal bosi saisi ni bosi chaihma wo, achai khe bo khebu chung joto school satro ong ye tongnai rao le chung history yo ma pore bo ye social wo rao chung nuh ou, chung ma pore ou, bo khe, lai thanngnai bosi saisi ni bosi chaihma wo, November nougkha sa, kol Facebook ma wo achai khe bo, khe bo khebu taoh wo ni kta sei, Mumbai yo ni ta khe bo kta ong thanngphai ha, bo kcham no tang snam ye, bo kta ong thanngphai ha ta khe. Khe tini yo ang samchumo khe bo sei, taoh ang Mumbai yo tongphai ou, Mumbai wo ni joto satro rao no le KYC se ripai ha, khe, khnai yo ching khe Bangalore wo thanngnai, are bo ye joto Bangalore wo tongnai rao pho no jai ye tong di, akhe je jon bai ni YouTube channel wo nuhsao tongnai rao, Maharashtra ni bsing yo, Mumbai ni bsing yo tong ye KYC se ya khorok le tong mi sing khe, ano contact khe di, nrao buktui zaga wo tong chung thanng ye, KYC khe ri yong ye nrao joto no siri phi ou. Hing khe, Bangalore tongnai rao nrao je tin zaga tong pho jai ong so ye tong di, khnai yo souhphai nai Bangalore wo. Khakchang ha.